אשרי יושבי ביתך אוי יעללו חוסר ויגור פה לא חוסו על המולוך הנשמו לוך ויגור שלו אדוני עשי למען שמך עושנו על שמך אדוני עשי למען שמך בעבור כבוד שמך כי אל חנון ורחום שמך למען שמך אדוני וסלחת לאבוינו כי רב הוא
Shabbos. That's what it means. Vollkommen als Vater, dass ich sie nicht.